Pasian thupisak penpen ni a, Hebru lian 2 neu 3na sungah ci, a lian mahmah gupna thu ci mawk ahi ve. Ma, a lian mahmah ci. Pasian in lian mahmah ci bel. Mate, mihingte in bel genna vet ding om nawn lo maw. Tua hi na, hih a lian mahmah gupna thu don lo in om lecin, mawhna dan tawh bangci bangin ah na kipelh thei ding hiam ci. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna thu bek in ah mawhna pan a hong honkhia zo ahih manin ah Pasian kudai mahmah in ah hih pen a lian mahmah gupna thu ci-in ah na na gen ngiat hi cih pen tuni-in ah a thakin a kiphawksak nuam hang. Tua khit ciangin ah hih tawh kisai in ah i phawk ding in ah, hih en Pasian in thupha cih leh mihingte in thupha cih a kibat lo dan. Mate. Pasian hih pen a lian mahmah gupna thu ci-in thupisak mahmah. Tua hih gupkhiatna thu i ngahna dingin ah pen bang hiam cih leh mawhmaisakna i ngah lo a pen hih gupna kingah thei ngei lo, Pasian tawh kipawl thei ngei lo. Mihingte pen inn le lote thupi sa hi ve. Ahi zongin ah Pasian in thupha cih leh mihingte in thupha i cih a kibat loh zia. Maw? Pasian in thupha cihte pen bang hiam cih leh Roma a lian 4 a neu 7 maw? Roma a lian 4 a neu 7na sung bang ci hiam cih leh Pasian in a mawhnate maisakin a khialhnate a selcipsak mite thupha ngah mi ahi hi ci. En thupha ngah mi cihte pen inn neite khawng ahi ve mate. Mawtaw nei khawng le sum neite ahi ve. Ahi hang Pasian thupha ngah cihte pen a mawhna kimaisak, a khialhna kiselcipsak. Tuate pen mawhna kimaisak cih ciang midik a kisang ahi ve maw? Tua ahih manin ah Pasian tawh kilem kikte ahi ve. Vantung gam a tungte ahi ve. Tuate pen Pasian thupha ngah ci. Mate, en thupha i cih leh Pasian thupha cih pen a kilamdan maw? Dan pen tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah hih pen a lian mahmah gupna thu pen bang ci hiam cih leh Isaiah 56 a neu 6na sung pen a kimuh theih hun om hi ci. Tua khit ciang a nai lai hun om hi ci. Tu laitak Topa in ah eite i nuntakna hong hawisak lai. Mate. Tua ciang ei tu laitak a zong thei lai ve. A nai a hong om lai. Tua ahih manin ah tuni in gupna ni ci ngiat mawk ahi ve. Bang hang? Ei si nai lo i cih tuni sang leh ei a ding a gupna ni lai ve. Ahi hang si khin leng hih thu pen bang ci a, ei a ding a gupna ni nawn lo mawk ahi ve maw? Tua ahih manin ah a kimuh theih hun lai, a nai hun lai in ah zong un ci. Leitungah second khat a mi nih a si. Tua ciang minute khat a 120 si ve. Tua hi mawk ahih ciangin tua sungah ei pha nai lo ahih ciangin ei a dingin ah hih gupna thu kizong thei lai. A nai a om lai mate. A kimuh theih hun lai. Tua in ah Topa ei a ding chance hong pia lai hi cih pen a lungdam huai mahmah thu hi. Ezekiel 33 neu 6, 9, 8, hiah 8, 9na sungah bang ci hiam cih leh, mi khat a si ding thei gegu napi in ah tua mipa mate, a sihna ding thu nang gen lo a na om leh tua a sinu a sipa i a sisan nang tua kong sik ding hi ci. Tua ahih manin ah en gupkhiatna ngah napi hangin ah a ngah nai lote vei lo a, mate, tua hell khuk pai ding cih i theih gegute nangawn vei lo a i gen kei mawk leh tuate sisan pen Topa in ei a ngahsate tungah hong sik ding hi ci hi ve. Tua ahih manin ah gupna thu i gen loh phamawh. A ngahsate i ngahna tawh om ding hi lo. Mate. Tua ahih manin ah hih a lian mahmah gupna thu gen ding cih pen thu um mi khempeuh i tavuan ngiat hi, i mawhpuak ngiat maw? Tua ahih manin ah hih thu pen Jesu mahmah a nungzui mite, a nungzuite kiangah a sawl thu hi ve. A van kam a mate. Note vak kawikawi lungdamna thu va gen kawikawi leitung bup ah ci hi ve maw? Tua ahih manin ah Jesu i sawlna lianpi pen hih lungdamna thu, gupkhiatna thu gen ding. Bang hang hiam cih leh hih gupna ngah lo a Pa kiang kitung thei lo, vantung kitung thei lo maw? Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hih thu pen a thupi penpen hi. Tua in ah i gen ding a ngahte in zong i gen ding i tavuan nei hi hang cih pen tuni a thakin kiphawksak nuam hang. Amen. Bang hang hiam cih leh, hih gupkhiatna i ngah lo a Pa kiang kitung thei lo ahih manin hih pen Pasian deihna le Pasian geelna ahi cih pen. Bang hang a hih gupna thu kisam hiam cih ciangin ah ei pen i kha pen a si ahi ve. Pasian tawh a kikhen hi mawk hi ciang maw? Mawhna hang a Pasian tawh a kikhen hi ciang a, tua pen Lai Siangtho sungah pen aman etsakna vive, hihte pen gupna ngah lo mite, hell khuk tung ding mite vive Lai Siangtho sungah etsakna hi ve. Nambat khatna, kha thu a eite misi ci. Mate, tua ahih manin Jesu in ah misi le misi na kivui hi a na cih pen. Ahi hang a ei I si a, si lo a hiang a i kha pen Pasian tawh kikhen ei cia ei pen kha sisa ei a kivakvak ei ve. Tua gupna i ngah masiah pen ei pen i kha a sisa, si le hell khuk tung lian ding sa ei a vakvak hi mawk i cia. Tuate pen kha thu a misi ci. Mate, tua kicianah cina dam thei lo ci. Cina dam thei lo. Tua pen hih kum 38 cina pa hi ve. En tua sawlveipi cina si e ci. A hiang kum 60 bang a na pianthak nai kei nang pen kum 60 sung cina pa cina nu hi mawk na hi ve. Maw. Tua hi cianga cina tawh na genteh tua kicianah a khut zaw mah a khe zaw mah tua cina sungah mate a tuamtuam a na gen ahi ve maw. Tua inah tua pen Jesu tawh a kimuh ciang bekah tuaten damna ngah hi ven maw. Tua cianginah Jesu bekin hong gumkhia thei a cihna hin. Tua kicianah tui kia ci. Ei pen i kha tui sungah kia, mawhna tuihualpi sungah kia ci hiah. Late 69 mate, ka kha pen mawhna tuihualpi sungah kia ci ve. Tua pen inah bang ciam cih leh ka ngawng ciang pha tai ci. Hih i kam ciang pha leh ei si dih tai ve. Tua laitak ang kihonkhia thei lai maw. Tua ei tual lai, tua dinmun lianah om hi ve maw. Tu laitak pen hotkhiatna ngah leh ei suakta lai ding ahi hanginah, tu laitak pen hih mawhna tuihualpi sungah i kiat laitak hi. Tua khit cianah miphak ci. Tun gentehna nang na maitanga na muhna pen mi khat a phak na muh gegu pen tua pa inah deihsak takpi a la phetto pen na mai-ah, bangcina pawi ziahziah na ngah dinga hong pia leh tua na ne ngam dia? Na ne dia? Ei pen tua tawh kibang. Topa ei hong it mahmah hang ei pen i mawhna sungah miphak mate natna tawh kidim a om hi mawk hi cianga. Tua ahih maninah Pasian inah ei pen bangci a siangtho a, tua mawhna tawh i kidim laisiah pen ei pen kha sungah pen ei pen bang hiam cih leh miphak hi mawk hi ve. Maw, kha sungah pen ei pen miphak hi ve. Tua ahih maninah phakte pen mi tawh kiomkhawmsak thei a, omkhawmsak thei lo, a pualamah kikoihsena pen. Tua ahih maninah ei pen i kha pen kha sungah pen a phak i cianga tua pen Pasian tawh omkhawm thei lo, a pualamah. A yang tua phakna pan damna ngahte bangci mi tawh omkhawm thei ven maw. Tua ahih maninah hih i kha pen mawhna sungah a phak ahi maw. Hopi tua hi leh a banah hiah a ngana ci, Satan ta ci. Satan ta. Hih mawhna tate pen Pasian tawh a kigamla hell khuk a tung dingte pen hiah Lai Siangtho sungah pen Satan ta ci. Johan 8:42 ah note inah na pa uh dawimangpa ci ngiat. Jesu in maw. Tua ahih manin ei pen Satan ta hi mawk hi. Maw. Tua ciangah a gukna ci, mawhna tate ci hi. Late 51:5na sungah a khialsa in kei ka suak a, ka nu gil sungah kipai a kipanna mawh nei mi ka hi hi. Mate, tua ahih manin ei pen mawhna ta, samsiatna tate ci, Peter 2:2:14. Lai Siangthote sim man dah ni maw. Ei pen samsiatna a ngah ngiat, tua samsiatna in pen hell khuk tun nading Pasian samsiatna a thuakte maw. Tua khit ciangah mittaw ci. I kha mit a taw, Pasian mu thei mahmah lo. Mate, tua i kha mit a kihon masiah peuhmah Pasian mu thei lo. Mate, tua ahih manin kha sungah ei pen mittaw hi zen hi ve. Bartimai maw. Tua ahih manin hih lungdamna thu, gupkhiatna thu pen Pasian in thupi a sak penpen, a lian mahmah gupkhiatna thu a cihna pen tua hang hi cih pen tuni in a thak in kiphawksak nuam hang mate. Tua hi leh i nuntakna sungah pen Pasian in thupi a sak penpen bang hi dia guai? Pasian in thupi a sak penpen gupkhiatna. Tua khit ciangin manpha a sak penpen bang hi ding? Manpha a sak penpen. Kha. Hih pen bang ci hiam cih leh, mi khat in leitung khempeuh a ngah zongin ci, ama nuntakna bulpi ahi a kha sup lawh leh bang phattuamna om ding hiam ci. Mate. Tua ahih manin Pasian in manpha a sak penpen in hih i kha hi ve, i kha. Gentehna in hih tuithawl pen, hih a thawl in manpha hi a, a sunga tui in manpha zaw hi a, a sunga hanga in a tawitawi hi ve. Mate. Gentehna hih tuithawl a dim in a suai koih mawk leng, a manpha nang kilaih dia? A sunga om ahih cianga, a om kilaih cianga a manpha nang kilaih ziau hi ve. Ahi hanga hih a pua, hih a hawm in a manphatna nei a, om lo in a sunga om tawh kizui a manpha nang kilaih zen ahi ve. Mate, tua ahih cianga hih a sunga suai koih mawk leng bel mi muhna i ci koih ngam nawn dia? Om nang kilaih di lian zen ahi ve. Tua pen singkuang maw, zut zut zen khat a, mate, tua tawh bang kilh a, tua ciang a tawh bang va vilvil zen di lai ve. Mate, mi na thei tam maw cia, ahi pen manpha lo mahmah ta i cianga. Mate, tua in a, i nuntakna sungah i manphat mahmahna pen hih i kha hi zen ahi ve. I kha a manpha mahmah. Tua pen bang hang manpha hiam cih leh, Pasian tawh i kipatna. Maw, Pasian tawh i kipatna. Pasian pen a si thei a? Si thei lo. Hih kha zong a si thei a? Si thei lo. Tua pen Pasian tawh i kipatna pen i kha hi ve. Tua ahih manin a, aman hih i kha mah a it ahi ve. I kha mah a it. Tua ahih man hih i kha in a tawntung hell a tun ding pen amah a phal vet lo. Pammaih sa lua. Maw, a ngaihsun zo lo. Bang hang hiam cih leh ama lim le mel sun a bawl pen hih kha hi ve. Mate, tua cianga, lai a ki-at khat a bang ci hiam cih leh, Pasian pen taya sa keng ci. Amah tawh a kibatpihte bangmah a it hi ci. Tun zong Jesu hong pai cianga amah tawh kibang teng bek hong la di ziau lel ahi ve. Hih kha, ama kha a kivom kha teng bek lakthona a pa din tua lo peuhmah a nusia di lel ahi ve. Maw. Tua ciangah tun gentehna hih lakah pen sik khat bang khat, en i muh zawh loh khat kiasak di ve mate. A hiang tua sikhup pen a tungah hih ci paisak dede leng pen en i muh zawh loh a, a sikhup in tua sik teng bang ci lian ia. Hong hup detdet di lel ahi ve. Tua ahih manin a tua Pasian kha nei khate pen lepchiat cianga laktohna a kihup dekdek di lel ahi ve. Maw. Tua in tua a nei kha lote pen a cian di mawk hi ve. Maw. Tua in a tu laitak pen ei kibang hi ve. A hiang a i sunga om kha kibang lo. Hong nei kibang lo. Gupna ngah nai lote pen a nei pen Satan hi a, gupkhiatna ngahsate pen a nei pen Pasian hi mawk ahi ve. Tua ahih manin a nungak 10te i tel ding a kibang sitset uh ahi ve. Mate, a kithawi dan uh zong kibang, a ngak uh zong kibang. Mopipa a ngak tek ahi ve. Ina tua ciangin a lalcin nei tek ahi ve. Tua hi na hih i nuntakna i kha i sang nai zen ahi ve. A hiang a tua a pil nungak ngate i tua a namgim a sungah pen tua a lalcin i cih mei, a meivak sungah a sathau om citciat ahi ve. A hiang ngate na a sathau om lo. Mate. A hiang amau kibang sitset in a, a kilamdanna khat zong om lo napi in a, mopipa hong pai lian ciang a kilamdanna hong om mawk ahi ve. Tua a sunga namgim tui omte in bangci pheksa a mei vakpa ziau in a tua mopipa na dawn thei ve. A hiang tua ten ngate in pen tua hai nungak ngate in a vak le cil a sungah a namgim tui na om lo mawk a ciang a, va lei a pai hang a hehpihna kong kikhak ta mawk ahi ve. Tua ahih manin a tu laitak i kibat sinsen hangin a lepchia Jesu hong kum tak ciang a pen kibang nawn dek lo ding. Hih Pasian kha a neite pheksa laktohna ngah ding a, tua lote peuhmah a ciankhe ding lian hi ve. Maw, ahi zongin a tuni pen ei a ding a hun om lai hi. Maw, tena i gen mah bang tuni a gupna ni hi. Mate, tua ahih manin a ei pen a hampha mahmah lai hi hang. Tua ahih manin a hih tawh kisai pen i kha pen manpha lo mahmah ahih manin a pen Jesu in a bang a na gen hiam cih leh Luka 15na sungah pen manthatna ci. Manthatna ci-in a nam thum a na gen ahi ve. Hih teng in a i phawk ding a pen i kha etsakna vive zen hi. I kha etsakna. Hi na summang pen a sum manpha mahmah hi na ci. A sum in amah le amah bangci a manphat lam kithei lo. Tua khit ciang a man lam zong amah kithei lo. Ahi na a neipa in a pammaih sa lua hi ci. Manpha lo mahmah ciang, pammaih sa lo mahmah cianga a neipa in ah mi cial a ci mawk ahi ve. Sun le zan le meivak deih in ah hih sum mang zong hi ci. Tua khit ciangin ah a muh tak ciangin ah bang ci ci a? Pawi kham hi ci. Leitungah khamangthang khat a kimat sima vantungah pawi kikham ahi hi. En i pawi khamte pen bang ahi a guai? Inn thak khawng i neih ciang, mawtaw thak, laihon khawng i om ciang ci dan a pawi kham lo hiam mate. Tuni pen ka pianthak ni hi, kei pen dawimangpa ta, Pasian ta, mawhna ta panin ah kei pen Pasian ta suakta ka hih manin ah gupna ngah ta ka hi ciang cia pawi bawl khat zong om nai lo hi zen ei leitungah. Mate. Eite pawi bawl dan le pen Pasian pawi bawl dan a thupisak pen a kibat lo dan. Tua ahih man Lai Siangtho sungah keima muhna le note muhna kibang lo ci mawk ahi ve. Note pen bel bangci a muh theih a tungtham bek nen un la, ken kai le lungsim tawng bek ken hi ci. Mate, mite a kimu thei teng mah, hih leitung na teng mah, en mate, a hip lah tua teng tawh lungkim mawk ahi ve. Hih sum mang in ah bang etsak na hiam cih leh, ei pen i kha manpha mahmah napi in ah i kha manphat lam a tel lo tampi om. Tua khit ciangin ah sileng helkhuk tung ding hi napi in ah a awlmawh lo tampi tak om. Tuate pen hih sum mang tawh na gen ahi ve. Tel hia? Tua ahih manin hih sum mang pen muh hak mahmah hi ci. Tua a manna tektek lian ah tua a neipa va pai kha tektek kei muh lo hi zen ahi ve. A manphatna tel lo mahmah ahih manin ah tua a neipa mi cial hi ci. Meivak deih a sun le zan a zong hi ci. I kha pen en manpha mahmah napi i manphat lam en tel lo. Ahi zongin ah tua hong neipa Pasian in manpha sa lua ahih ciangin ah tuni a ama nasemte a munmun ah a sawl ahi ve. Tua khamangthang zong a maw. Tua ciang i sum tawh, i neihsa tawh mate, i thatang tawh tua khamangthang Pasian in ah a zong ahi ve. Bang hang hiam cih leh lo lai-ah ante min khin ta a ci. Ahi hangin ah a la ding mi om lo hi ci. Hih i kha pen buhvui bang le a min. Mate, a min ta. Tua pen amah a min cih ciangin pen a lauhuai mahmah dinmun. Kilapak kei leh kuai-a kisuk ding ahi ve. Kisuk leh mualsuk a leilak suak ding, ahih kei leh vasa ne ding ahi ve. Ahi hang tuate la leng koi-ah kikoih dia, sa sungah kikoih ding. Mate, tua ahih manin ah tua an min zihziahte pen a at ding mi kisam lua ci. Maw, ahi hang a at ding mi om lo ci. Tua pen in i kha ahi ve. I kha pen a min sa om. Mate, sileng helkhuk a tung ding sa vive a om ahi ve. Tua teng pen a zeih teng ding kisam lua, gupkhiatna thu gen ding kisam lua. Mate, tua ahih manin ah ei in pen hih kha a manphat mahmahna a tel lo sum mang dinmun a i om leh kimu hak mahmah hi ve. Maw, tua pen a lauhuai mahmah dinmun hi a ngei guai. Den ciang ei zong tua sungah hih kong gen teng thum sungah om ding ve. I dinmun maw. Den ciang kong dot ciang nong dawng pah phangphang ding ve. Nang koi mun ah, nang koi mun ah ka cih ciang a hong dawng pah phangphang ding maw. Tua leh a nihna hih tumang. Tumang mate. Tumang leuleu pen a man ciang amah le amah mang hing cih kitel hi zen ahi ve. Ahi hang mang pahpah tu pen bang hang hiam cih leh ganhing dang tawh kibang lo. Ganhing dangte pen a kicin tak ciang a pen a nung pan a kihawl lel ahi ve. Tua ahih ciang a sakol khawng tawh zong kicing thei ve. Video sung khat ah ka muh khat bang pen mawtaw tawh cing mawk ahi ve. Tua bawng hon khawng mate, mawtaw khawng le cycle khawng tawh. Tua hi ciang a nung a paipai in ah paisaksak in tua a pial ding pian ciang a mawtaw i ci lam a khiang ci dan khawng a, ahih kei leh cycle tawh ci dan a, a nung pan kihawl thei in kicing ziau thei. Ahi hang tu pen a lamdang mahmahna pen a nung pan a kicing thei lo. Tuucingpa pen a mai-ah pai kul. Maw. Tua in ah a tuute in pen tua tuucingpa en gige a paipai in, ahi hang tu pen a poi mahmahna a mit in ah gamlapi mu lo. Gamlapi mu lo ciang tua a tuucingpa en kei kha leh lampial pahpah. Lampial pahpah ciang a tua lampial kikal a pen a tuucingpa gamlapi na tung ta ciang a lah zong thei nawn lo amau cimawh hi lian. Tua ciang a Topa Jesu pen tuucing ciang kigentehna. Mate. Tua khit ciang a pawlpi siate pen tuucing ciang kigentehna pen bang hiam cih leh pawlpi sia i cihte pen i nungah tawh hawl ding lo. Amau pen i mai-ah Mat a zat ti ding. Sihna ding om le a si masa ding, thuakna ding om le a thuak masa ding, tua pen pawlpi kem tuucing cih a genteh siana pen tua ngai ve. Maw, bang hang hiam cih leh hih tuu pen a ne thei, a duh tam mahmah ci ciat ahi ve. A sa lim, mate. Tua ciah ei zong i kiat theihna ding ze-etna tampi tak, mate, om ci ciat se hi ve. Ina, a zong na tua pen a tuucingte in tua a ne ding ganhingte pen amau nuntakna kham a, mate, a taih ahi ve. Tua ina hih pen lampial pahpah, lampial pahpah ina, ahi zong ina a man tak ciang ina amah le amah mang cih khit ina, a ne thei pen bang ganhing teng om hiam cih leh humpi om, sang om, vompi om, keivom om. Amah a ne thei ganhing tampi om cih pen a man tel. Maw, ahih manin amah pen patau mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh a neipa in amah mu man kei leh amah pen bangci ding a, tua ganhing khat peuhpeuh mu leh ne ding a si ding mawk ahi ve. Tua ciang amah lunghimawh ahih ciang patau ahih manin hih tuu mang pen hamham hi ci. Hamham hi. Hamham ahih ciang a neipa in summang tawh zon nading bel bangci a kina khaih mahmah ding mate. A aw kiza kizuan ding mawk ahih ciang a tua pen kimuh nop mahmah ding. Tua ciang ina a tuu pen Lai Siangtho bangci, 100 a neih sung panin khat mang a, 99te nusia in tuu a mang zong hi ci. Pasian in khamangthang bang zahta thupi sa hiam? Maw, khamangthang bang zahta thupi sa hiam? Tua khit ciang a muh ciang bangci ci leuleu hia? Pawi kham hi ci leuleu ve. Khamangthang khat a kimat sim a pawi kikham hi mawk ahi ve. Ei pawi kham dan le bel Pasian pawi kham dan kibat tuak lo dan ahi ve maw. I thupi sak zong kibang lo pah khot ahi ciang maw. Tua ahih ciang hih tuu mang i cih pen in bang hiam cih leh, si leng pen kei hell khuk tung ding. Ka sumpi piakna in la vantung gam tun lo ding a, phatna biakpiakna in la vantung gam tun lo ding a. Tua ahih ciang a vantung gam ka tun nading bang koici gamtat ding ka hiam ci a, amah le amah kitel lo lunghimawhte, mate, tuate in pen Pasian thu za nuam ahi ve. Kisapsap kul lo, mate. Va pai liang a ina bangci a va sam kei kul lo tuate pen. Pasian thu gen nading khat om leh amau zuan pah. Crusade khat, camp khat om leh tuate in bangci zuan pah hi ciah tuate pen bangci kimu baih mahmah hi. Maw, kimu baih mahmah hi. Hih mun a i om leh bel kimu teitei lo phamawh ding ve. Maw, den ciang na omna mun hong dong ding kai maw. Tua leh a thumna, tapa taimang. Hih tapa taimang pen a pa kiangah a mai gam luah ding ngen ahi ve. A pa si nai lo. Ahi hang aman a pa kiangah a gam ding luah, a gam luah ding ngen in ah, a pa in a gam pia hi ci. Judah teng in ah a pa si lo a gam kipia thei lo. Ahi zongin ah amah a pa si lopi aman a gam ngen ahih manin ah, Judah te ngeina a zah ci leng pen amah pen a pa tawh kisai nawn keng ci a, a taisan hi ci. A pa pen a hing vu hi ci. A hing tang biak vu hi ziau hi ci. Maw, tua ahih manin ah gamdang a va pai in ci pai ve, a pa gam hi lo a, gamdang a va tung takpi ve. Mate, tua ahih manin ah tua bang a gamdang va tung pen nopsa mahmah hi ci ve. Zu ne thai kap, numei paktakte tawh kithuah, siatna namkim bawl. A tawpna sum pen bei hi ci. A bei tak ciangin ah amah i omna gamah bang tung ci, kial tung hi ci ve. Kial tun tak ciangin ah pen a tawpna a nek ding om lo ciangin ah mihau khat i vok cing kha om hi ci. Tua vok pen a cin kawma tua vok a ding a kipia tua bek a pen limci sa lo mahmah ci. A gilkial lua nek ding om nawn lo hi mawk ta hi ciangin ah tua vok i nek bek a pen duh gawh lo mahmah hi ci mawk ahi ve. Ne nuam phial ta. Tua pan amah le amah kiphawk lian ahi ve. Aw, ken hih tengah gilkial lamsam a om a, cimawh genthei a om a, ka pa inn sungah nek ding mate bei lo a, a silate khamvang nangawn ka gaih zawh ding lah hi lo a, a bang a kei hi lai mun a om mawk ding ka hiam? Tua ahih manin ah kei tho in ciah ning ci. Maw, kei tho in ciah ning. Halleluiah. Tua hi ve, a thupi maw, kei tho in ciah ning. Tua pan a ka pa in ah a ta in hong sang zo kei zong, a sila khat in hong sang le zong ka nek ding. Mate, ka pa inn sungah bei lo ding ci a. Tho in a ciah vingveng ve. Tho in a ciah vingveng pen bang hiam cih leh a pa in ah a gal khat ah a tapa cikciah hong ciah ding hiam ci a, aman a lamen a, a na en en pen, tua pen a ciah a muh, a gal a muh phet ciang a, a pa lungdam lua. Bang ci leuleu ci a? Pawi kham hi ci leuleu hia. Pawi kham hi. Mate, bawng no thau penpen, tuutal thau penpen go. Tua ciang a khutsip bulsak, tua khit ciangin ah khedap bulsak, tua ciang a Puan hoih penpen silsak. Tua in ah gamluahza a ngai ve maw. Khuasip i cih pen amah gam tawh kisai pen khuasip. Tua khit ciangin ah hih puan tawh kisai pen thuman puanpi. Mate. Tua in ah, ahi a pa kammal. Ka ta pen nidang a si a ci mawk ei ve. Tu in ah hong tung hing kik hi ci. A sisa ka ta hong tung hi ci. A ta a si a le guai. Si lo ei ve. A si lo hang a, a pa tawh kikhen mawk ahih ciang a sihna i cih pen kikhenna ei ve. Maw, a pa tawh kikhen mawk ahih ciang a, a pa ding a si mawk ei ve. Den a kha thu, a manphat mahmahna gupna thu i cih pen, ei pen i kha pen Pasian tawh kikhen ei ve. Mate, kikhen i mawk ahih ciang a, tua pen, tua i kikhenna pan a i ciah kik kei leh ei pen gupkhiatna ngah thei ngei lo ding maw. Pasian ta suak thei ngei lo ding. Tua in ah, tuni in ah i mawhna hang a ei pen Pasian tawh i khenna pan a hiah tho in ciah ning, a kiphawk hun un ah bang ci, tho a ciah hi ve. Amah kiphawkna tawh om den mawk leh tua teng ah bang ci ding, gamdang mi a suak den ding ve. Maw, gamdang mi a suak den ding. A pa i citizen a suak thei lo ding ve. A yang a ciahna i cih pen in ah, i mawhna pan kiphawk a tua i ciah hun un ah, i pa in cik ciang hih nu hih pa a mawhna pan kisik a kei kiang ciah ding hiam ci a, aman hong na vil den ahi ve. Maw, tua i kha kigamla, tua i omna pan in ah i ciah ding hun pen i pa Pasian in ah hong na ngak den hi. Mate, tua na ciah ni ni pen aman pawi kham ni hi. Mate, Topa lungdam pen ni hi cih pen tuni in ah a thak in ah kiphawksak nuam hang. Tua hi leh guai hih kei summang hi ngei a ci teng khut lam ni ei summang. Tua leh tumang e le tumang. Tumang hi ngei a ci teng khut lam. Tua leh tapa taimang hi a ci teng khut lam. Tapa taimang maw. Lungdam ei le, tua leh hih bang hang a i kha mang hiam cih tuni in ah kikum to ni maw le. I kha bang hang a mang thei hiam cih. Tuni a i au lai ding teng pen hih teng ahi ve. Pasian, vantung, vantungmi, leitung, hell, mihing, mawhna le sihna, thukham, hehpihna, gupna, tuiphumna.